Di dalam Quran tuan-tuan, dua amalan yang Allah sebut menjadikan hati kita khusyuk, makna baik, ingat Allah, ya. Dua amalan. Yang pertama zikrullah, yang kedua baca Quran. Saya dah selalu sebut di sini, ya. Di mana kita temui ayat 16 surah Al-Hadid. Bismillahirrahmanirrahim. Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah wa ma nazala minal haq. Adakah orang-orang yang beriman, sahabat-sahabat Rasulullah itu merasakan masanya belum sampai lagi, masanya belum tepat lagi, masanya belum sesuai lagi untuk mengkhusukkan hati dengan zikrullah dan baca Quran? Allah beritahu kita, nak baiki hati kita ada dua amalan. Ini yang khusus lah, yang lain-lain itu banyak. Pertama zikrullah, yang kedua membaca Quran. Saya dah sebutkan banyak kali di sini dalil-dalilnya, ya. Oleh kerana hati kita ni dipenuhi dengan makhluk, maka hati kita jadi jahat. Bila kita berzikir, maka kalimah Allah itu akan masuk ke dalam ruang hati kita. Bila kalimah Allah masuk dalam ruang hati kita, Allah bertakhta dalam hati kita. Apa saja yang buruk, yang Allah tak suka, Allah akan nyahkan, Allah akan keluarkan, Allah akan tendang keluar. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Ya Muhammad, kau ajarkan kepada umatmu apabila datang yang hak. Bila Allah itu memenuhi ruang hati kita, maka segala yang buruk, yang batil akan dinyahkan oleh Allah daripada dalam hati kita. Sifat-sifat yang tercela akan dihilangkan oleh Allah bila kita zikir Allah, Allah, la ilaha illallah. Sebab itulah tuan-tuan, dalam Quran ayat 205 Allah perintah kita supaya sebut dalam hati. Apa dia? Apa firman Allah? Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri minal qawli bil ghudwi wal asal wala takum minal ghafilin. Hendaklah kamu sebut dan ingat nama Tuhan kamu Allah, Allah di dalam hati kamu, sehingga hati kamu tadarruk kepada Allah, takut kepada Allah, tanpa ada suara zikir dalam hati, tak ada suara. Bil ghudwi wal asal, sepanjang masa siang dan malam. Wala takum minal ghafilin, janganlah kamu berhati ghaflah. Bila hati ghaflah tuan-tuan, semua sifat-sifat jahat ada dalam hati. Saya kan dah sebut dalam kuliah yang lepas, ghaflatul qalbi itu adalah ibu segala penyakit buruk di dalam hati kita. Bila ghaflah ni tak ada, disebabkan kita zikir, ingat Allah dalam hati, Allah, Allah direct dia. Kita ajak hati kita sebut Allah, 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 tak ada suara, maka sifat ghaflah hilang. Bila sifat ghaflah hilang, maka Allah akan datangkanlah sifat-sifat yang baik. Ini mencepatkan, menyegerakan perubahan-perubahan dalam hati, menjadi dipenuhi hati kita dengan sifat-sifat yang baik.